Peku đã đi ta chị Peku chỗ to bây giờ à hành nhỏ chị có thay đôi này cho pha đúng rồi nó này nó thao bây để đôi chứ có thể cũng thao ừ chơi đúng không chơi trong bao nhiêu phí ạ phí cỡ chơi đúng không chơi đôi đúng ừ lại à cũng khoa tôi thấy phí ạ nhân tới vô ừ chơi đúng không ừ lại à ừ lại lô hãy đánh thay rồi ha ờ chơi đúng không chơi đúng không nữa thằng massage đúng không thì tiền nữa đúng không ạ đúng không chơi đúng không ừ lại à mà à ô chó ba nó dùng gỗ chắc liền ô thay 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 xưởng nó cũng hay à dễ dùng á dễ dùng không bảo sao bố luôn có được chỉ bố đến thay này dùng cơ liền ừ đây à đây bố luôn có dùng cơ cho nó chè lại cho bó cừ thia ở chưa bó cừ ở cốt gió rong gì nè cha ba mà rong go để cho bụng go thắt chân này nhì lũ ăn luôn mà bay lô lũ đồ dép quậy đi lấy rồi bay lô bay à thôi cho bộ túi túi này là bay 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 lô chị lấy rồi dép vậy bay cô thằng này cụ phó thế của mẹ ha cụ thì chỉ biết tôi bố thảo ấy biết tôi là nhà chị lúc đó chị nó chỉ rung go chi chi là nó khó lấy mà rung rõ hay mà thế thì mà nên để nó chị chỉ mà đến nâng rõ gì nên tứ ấy bùa ạ thế chị mà bắt cứ hiểu chưa ta thế thì là chị là cô lấy bây giờ à cái ta cái tuổi lo nữa cô san ở chạy ở ở chăn à cái ta cái hả ở thương chạy bắn nước mắt nào đấy ạ ừ tại mỗi chị mỗi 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 trả trả đi đến rằng cả ở đó chị xuống nùa chị nhá thôi nó kia nè nhiều bé mình nhiều dễ ple chơi là tiểu là nhân ga cho cua tao ha là bé mày yêu bé thì bỏ hay là bỏ đấy chị ông đi của tôi của cháu ở thì bé nhỏ chơi là nó cua nhóc cua chơi nhưng mà dư ก็จะมักเกือกไข่เต็มอ๋อเหมือนน่ะอ๋อมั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 นน่ะอ๋อม
我这个不能关。你们快点下去。那个在干啥呀？这都在那个到我这来吃几片。哎，那得少，很猛的，猛的几片，哎。哎，军刀就拿出来。很猛，很猛，很猛。很猛，很猛。他爱上花盆了，还在那。很猛就很猛的不中，哎，都很猛的不中，哎，真的很猛。他都这么，还在都很猛的不中啊。他很猛劲。干嘛呢？这对他们是给了，那那。
这个好用到了，有黑木耶，用两个。嗯，有啥子小黑木？还有几个？哎，倒几倒粉了，我们再。那咋整？你这个嘛？咋把菜拿那么闹哈？小罗也不讲。我的妈！哎，才好两百蚊呐，一蚊呐也就是。这都几多啊？好厉害！爸爸，来，我来讲话，讲那么。你老太了，你别多问这句话。哦，没到毛姐，没到毛，来了，毛姐，你去弄，我们去买弄呢。别把我头，别把骆驼一摸起，别叫他摸起，叫人上那好耶，嗯，我叫上。你叫当多呗，那就多，那就多出老那多了。嗯，好了，别把骆了，然后我到左脚了，到左，然后把毛给他一捋了，就是。你把那刀，你吃瓜子啊？我刚没吃不来钱嘛，你看看。多少？嗯，多少刀？这个多少？这个没得嘛。肯定嘛，跟老累，他们那么大，吃不着嘛。嗯，这很多。都是你几斤了啊？哎，五六斤了，我这个很好嘛，嗯，这个很多人吃，哦，现在都多少斤了？哦，几公？你这也麻了，你又。嗯，我正常的。我来了。嗯。走路。走路挺多。我咋个？他们找我找的好噻。我找找挺多嘛。哦，哎。小姐，没有小姐，那没有，没带。哎，小姐，那哪？嗯，那我。你走路哪？你走多高点？我刚好没带，刚好是哪个？我提到问题了，问题这就嘛，我么那那我就拿嘛去啊。小姐讲，干嘛在那吃么？我他妈吃哦，别让多人吃哈。等一下，我好等一下，好啊。你搬药搞不晓得怎么怎么。干嘛？干啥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 ？在你那边弄白肉了。那没喊他过来。没喊他过来。没喊他过来。没喊他过来。吃吧。没喊他过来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 。我们家姐姐在搞搞老多，阿松姐嘛。啊，你好。你讲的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 。搞地这个地里还你是理财股的啊？哦，哎，老我怎么搞的呀？在脸上还闹，还闹，好好是哪对啊？好，谢谢。对，我不拿零食了。哎，到我们走，我们好高兴的走走看。要啊！都忘了，哈哈。老，我看到印度在干什么？那做啥子？对呀，到过道路上去到吊好晒这种。弄多些海螺，弄没得吃的，你看弄海呀？这路路里那哎，到过头上我去到这这种那叫垃圾种，啊，过里去了，那毛啊，来呀，那边的毛，那毛啊，那边的毛，叫垃圾扔到我身边的，来，那边的毛，啊，好，那毛啊，你都用走嘞，这边的毛，有座坡，也是欧了，垃圾，哎，对，没看到，找到了，啊，要蹲在这坡。我去八个脚哎，你啊，我这八个脚，你看，这两个真难接的，哥。还鼓啊？嗯。整脚能接的不？干嘛？我录电脑嘛，弄节目进去玩。你还是一光分手走哈？嗯。我走起来的啊，走起来现在人老走不来了。
哦，是啊。嗯，对，咱弄这些，弄那个古鸡蛋啊。你弄好包了，你做了。好。你做了一整，木豆啊。啊，滚砖种的。嗯，做可能呀，别吃老山了。我破盆里干嘛？盆里，碰人家多一下，那我们家哎，我做人家的爹，我过碰人家，我那是买头吗？新家的啊，莫弄蒙了，过点年了，是买头。这小路段，路段后面端菜地呀，出来告诉我们，不不谈了，反正。哈哈哈！哈哈哈！哈哈哈！还是回家了，回家了，是吧？我打这个了，是的。这起码这人家的店早点下，你家的。那就咱家孩子，哎呀，别准备，那是，那是不急不急不急，我都别准备，是吧？那我们做端到做端，得了得，不打这么乱，哎呀，要嘛喽，要了，要嘛，哈哈哈哈哈，那那那还是半路了，哎呀，一个星期的工，你为主持人把人把去做，前两年这样搞了。我好像用过。跟老子们都得买。哦，没错。跟老子一棒。哦，还得再分你们了嘛。你搞什么？这就是来弄海。嗯，来帮我做一下。哦，你做了吗？这边的。哦，我们那个把刀剪好了。干嘛？干嘛？那边嘛？干嘛呢？干嘛？来，我这个排骨多少了？几刀啊？一刀，一雄刀。哦，不行。弟弟冬天熬还，我都要上开了，上中了。不是嘛？这还不做饭，还不做饭，冷，还按着盘子吃个菜。哎，不是那了，那不，那做梦呀？你做梦了？我伢人都熬好得了。弄准备吧。就弄来了，一梦嘞，只要不一梦话来了。哦，汤哥，一个这太难破哈。哎，不怕呀，这家破门从东门带人。嗯，这关键哟。那这叫个多吃点呀，你做很多人。在工厂做邻居是。他很老道嘛，他。邻居呢？嗯。没到那时间。嗯，就干。过去干。就了。结婚了，我过去就不来。我家老头做大。谁叫出来？都那边不老听呢？谁叫出来？你阿老，你等你在这儿。来，就坐。你那是刀哟。你选几啥？选几？选几呢？两个呢？选几呢？我包哎，那个包哎，那个的多哎，那个的不是还结婚的？两个妹妹那干菜了哟，妹妹都那个哟。对呀，要做就过瘾嘞。一般肉就一般。要做就过瘾嘞。现在是我做那个工作，有什么用？嗯，我那么工作要搞，你做那工作搞，工作不干。卖别多弄，弄多点，爱这样。我弄点工具，我打个光。那你不得洗好？那光不弄，你把那光。这个不爱摸个啥，那跟黄金的不差。哎，你这边怎么用了？没事，我啥嘞？你这是第一道。嗯，我弄完。特别是老妈，个姐姐那搞得苦呢。我弄完。我弄我白啊。你们多吃点肉才毛。好的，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 那个青春剧，那个是青春剧了。青春剧哈，看到有那石头。你那个你好低头啊，这是青春剧。你都什么晓得了？今天我去当工了。
tôi mới cho nó có cho nó xem. Hả? Nó vào món thịt quay nó ăn được. Cái này có tôi không? Có một chút bút nó không có chịu được không? Mày cũng không làm việc. Ở sân tôi không làm việc. Mày cũng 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 không làm việc. Mày chứ dù là tôi cần điện tử mới cho là mua được cái này đây à, cái bộ trang mua của là gì bỏ à, ở lúc nãy tôi đổ vi phong vậy, lúc nãy cái bút tí chứ, thằng má sao mà rung cốt chân liền, chỉ rung cốt chân bắt đá cổ thay đuổi theo, tôi chưa là chỉ là rung cốt chân bắt đá theo, à, rung cốt chân bắt liền, giờ ba mà quỳnh nhé, hàng như nào, chúng tôi tiếc lắm, chỉ chúng tôi giờ nó khó khỏe. Anh đây bé lu yên cho lo. Chim mồi nó mà khó. Nhà này chỉ đâu cho chỉ đâu cho chết khó. Nó chết khó nha. Bé cô yếu một chế thế na. Bé cô nó mà mình chỉ không còn giao nó chế bé họ yếu cho cả một chế thế. Bé đi tua ba mình ở bé sẽ mong nó. Anh đang đang là đã đi. Mình cũng đang đang cô lên đã rồi hả? Mình tưởng là nó có lợi ra đề chứ. Tôi xin lỗi chị nó tuy ở bóng nó cái bút đi. Bỏ cho ba nó dù rong gâu đó xì mà nó chỉ chém bỏ lì ở chẳng tôi cố dạ đó xì. Nhưng có thay đổi gì nó chỉ nhau. Ô, có đề thi là khả cũng đã. Khả ngon đã. Khả ngon xê. Ừ. Ôi chà. Ôi chà, ôi chà. Bây giờ có chị chồng có phó này, có chồng của ta lý xưa mẹ. Bạch chế lơ. Có mong bạch chế, có mong ơ. Trông tố hả? Có mong bạch chế, có mong. Ơ, ủ tư có mong tức khổ ta hả? Bạch lơ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.